Dus heel langzaam kunnen jullie goed kijken wat met het doekje gebeurt. Hè? Nou goed kijken naar het doekje. Daar gaat het. Dan gaat hij in zijn hand. Ja, voetla! Heel goed. Ja, doei! Hey! Stop! Hartstikke wel op, maar goed kijken! Trekken, trekken, trekken! Dat was Hans. Ik denk dat dit goed gaat zo. Met je stijfjes. Ik wil handjes maken. Linkerhand. Rechterhand. Ja, rechterhand. Ja, goed zo. Zwaaien de mensen. Zeg allemaal. Voor jou speciaal. We gaan het wel spannend maken, mensen. We gaan een beetje stretchen. Ik weet niet of ik dit leuk ga vinden. Aan de handjes even, ja. De voetjes, dames en heren. Ja, de voetjes. Oh nee!
Ik vond het wel goed zo. We make cocktail amour for the mademoiselle. Grande, grande. Cocktail amour. It's met the one and all. Grande, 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 grande. We are going to make for you dream cocktail with attribute 1. Die langste. Niet die langste. Attribute 2. Die is dit. Lovely lady, you schrijven op de plank Eynderhoof. From eine madame or eine man. Yes, we are denken. That you want to give bacon. You schrijf op. Do you have a man? Is he here? Where is he? In de herberg. Stay there for pipi. Okay. You schrijf op de plank to somebody of the universe that you want to give bacon. Schrijf het op, don't let it see through. Lovely lady, would you voelen in mijn zakje? Is it empty? It's very empty. Lovely lady, from Lichtensteden, you let it see to the camera. Over the backstage. Till, shit. You have gezien dit? Okay, love with the person mutsje, you help me. Okay, love, what's your voornaam? Monique, focus. Monique, you take the papiertje out of the plankje. You keep the papiertje. Give the plankje and the stick to be friends. You click when she's ready. With the pasenmutsje. Okay. She's ready. Okay. Monique, you wou it proper double. Proper. Monique. Okay. You work in the proper sector. Come on, do it so. Okay, good. And you do it in the lege zak. Monique, lovely publico, we are going to let your dream come true. Magic cocktail moment. From who wants Monique eine bigge knuffel? You pack your papiertje back out. You vouw het open en laat zien to the public. From who wants Monique eine bigge knuffel? Stik het omhoog. It's just Monique! Monique, we love you! Lovely publico of Eynderhoof, we wish you a gezellige evening, we are on Joe Enjoy! Circulations! Take the sap, can you wait till 3? Alright. Okay. Is 3 sapjes? No, only one. You're not sitting op je gemak, hè? No, I see it in the eye. You're een beetje jaloers now, hè? Ruilen? No problem. We do you straks. Alright. A two. En lekker koffie, hè? A3.
is een kasteel verweg. Grande. Alright, pak dit. Patron, yes. Non-alcohol. Vegetarische cocktail. The kids are out of the body, so you can drink now. First pudding. More kindjes inside. Do the kids sleep good? Finishing touch for the mademoiselle with the first pudding for the kids. De borstvoeding. If you take alcohol, they sleep much better. Vegetarische limoen. Alright, finishing touch for the mademoiselle. You take... No, patron. Wat? Le plateau. Plateau. Le plateau pour le mademoiselle. Voici le plateau. Maestro with the Kodak, you schuift aan de poepknop, it's not your show. Okay, great. Stand here. Lovely lady. Alright. What's your first name? Ilona, we are going to let your dream come true with attribute 1. Attribuut 1. Die plankje. Ilona, meet die plankje. Alright. Attribute 2. Die step. Ilona, meet die stift. Met alcohol. Ilona, you schrijven op de plankje een naam from eine madame. Eine madame, yes. Or eine man. Waarom? Yes, we are rumdenkend. Alright. Ilona, that you want to give big knuffel. hè? Ilona, do you have a man? Ja. I hope so, yes. With a kindje? Is he here? Ja. Oh, is That's dat your een man. contactje? Patron, you go for pipi, go drinken. Yes. You schrijf op, Ilona, the name of somebody of the ball of the universe that you want to give big knuffel. hè? Schrijf it up, don't let it see to us. Think very good now. Okay. Ja. You let it see. To the champetter. To de police. Over Take it the omhoog. plank. You take the papierke out of the plankje. Plankje. You keep the papierke and give the Papierke. plankje step to me friend. Plankje to You me. click when she's ready again. Je plank. Is she Alright. ready? Thank you, yes. Okay, Ilona. Oh, sorry. No, no, Ilona, steady. Vouw het proper dubbel. Oh, no, it's Wow, okay. wow, Vouw het terug open, Ilona, doe het netjes. Allee, come on. Dubbel. En nog eens dubbel. You Alright, stop. you have kindjes, you have education from now on. Alright. Vouw het proper dubbel. Het is proper. Je doet het in een lege zakje. Oké, Maestro. Ilona, we are going to let your dream come true. Magic. Do you have good picture? Yes. That's €5. No, sorry. Ilona, magic cocktail moment. From who wants Ilona een big knuffel? You pack your papierke back out. Put het open. Vouw het open. En let it see to the public from who wants Ilona een big knuffel. De show to de champetter. Ah, it's us! Ilona, we love you! Yes. Please! Alsjeblieft. Lovely publico! Enjoy Eynderhoof!